Mshayeli, xa uyiqhuba le nqwelo yothando, ndicela uhambe ngesantya solonwabo. Xa ufaka amafutha uze ungayingxameli, kuba intliziyo ngumkhohlisi, asinothembela ngayo. Mayithi xa iduma ndibubone ubukhazikhazi bengomso, ungandishiya enyanyeni kodwa ingathi ukhona umtyholo ongenelelayo. Gogo, ndicela uzojika uyibambe, kuba izithembiso endizibonayo azifani nezi zibekwe kwisibhakabhaka. Kule nqwelo kukho umvundlo ozingelana neminqathe, ndimve ngefuthe sathi nqa nathi kukukhwankqiseka leli qothaqekili kwesi siqendu ngumnqakathi. Ndifunga uma udyakalazi lo uqonge eziguzo nala mabhabhathana asesuswini ingathi afile nangoku, akusafani nakuqala. Xa ndingekho ukhona lo uzenza mna. Ziphi inyathi? Ndinombuzo, ithwani into enje? Inqatha linqumele emlonyeni, inqatha linqumele emlonyeni, ndirhiphilili linqomele nkawu. Kukho unonkalo manekhekheleza engenelele diliza lo mzi wezithandani. Into entle iyanconywa, ngoko phuma ndingene tshwa ezingxondorhweni zobumenemene. Woyele uthando lusenza impumputhela ngenkani. Mshayeli, phendula ezi zinto zezakwakho, ezi zothando zibuzwa kuwe, yeyakho le nqwelo. Amathunzi anabile kukude bhakuba. Mshayeli, phendula, kuba ezi zinto zezakwakho, ezothando zibuzwa kuwe, yeyakho le nqwelo. Amathunzi anabile kukude bhakuba. Linobungozi, lifana nje nomfutho werhamba. Ngucwaka, livakala kungathethwanga, uliva lingekafiki, lihamba ngesantya serhamncwa. Lizochitha ulonwabo lishiye omnye wababini engonwabanga, kube mnandi kowesithathu ngongena komnye umzi kungavalwanga, abe nethemba akabhaqwanga ngesivumelwano esingabhadlanga nasephepheni singatyikitywa. Eli futhe liyingozi kwaba banothando, libatshintsha izimilo, lidala iyantlukwano kongama ingxabano. Ixesha ubukade ulifumana ungalifumani, xa ubuza athi umlingane akukho kwanto. Ngaphakathi ubethelwa umnqwazi ungaqini, ube ubona ikhona into efihlwayo. Into yakho uyazi ngokwakho, onokubhidwa ziinkohliso zayo. Ifuthe lolwesithathu yinqwelo ebhekise kwayiwayo, lixhela umphefumlo walo ubelwayo. Kwabenzi bobubi kumnandi kaloku, emnandi ngebiwayo, kungekho uyicingayo kuyobarharha kanjani mhla bebhaqwayo. Lifuthe elinobunzima elikwazi ukuqhawula amatyathanga omtshato, lehlisa izinga lemvisiswano, kube nzima izinto zibuyele kwisimo sokuqala. Liyakwazi nokudlala ngengqondo, likubonise ezingabonwayo, likuvise ezingaviwayo, kube kungekho nto ezixakekele njengezakhe umlingane wakho. Unxame ngezityholo, kuqhawuke intembeko, umgxoxo ngamazwi arharhayo, umtyhola, umthuka, ungenaso nesiqinisekiso sale uyithethayo. Kaloku eli futhe uliva ngokwakho, uzulumke, liyakwazi ukuba ngumkhohlisi wakho, likumoshele into sele unayo. Lingunamsensuka kabulala uxolo luxolo, kuba nam landithimba, ndamosha intliziyo yenzokazi indithanda. Wothuka mhla ndisithi kukho ngcuka idakasayo kwalapha, qha isazigqume njengefele legusha. Izinqe zayo ndiyaziva ngungqi ngqi, sozuve apha ikhona eqhubekayo, kukhona nje ibhekile egqithiswayo emveni kwam. Ukuba ngubani nam andazi, kanti elidlolayo andilazanga. Ndityhole inzwakazi ndingaqinisekanga. Impendulo endayifumanayo wathi andinokuhlala nomntu ongandithembanga. Waqubula umthwalo wahamba, ndashiyeka nefuthe ndizigocagoca, kanti intliziyo bindikhohlisa, imizwa yam bisele ikhatshelwa luloyiko lokulahlekelwa. Eli futhe lifunisa uqiniseke, kaloku lithi xa lisongama likwenze ube nesikhwele, imizwa ihlabeke, kubekho into ekutyhalela kwelokuba into ingaphakathi kuwe uyithethe. Ifuthe lowesithathu linzima inene. Xa lithe lakukhohlisa likwenza ubukeke njengesidenge, kunyanzeliseke uliyeke ligqithe, imizwa izokwazi ukuphinda ixole, izinto uzilungise. Kodwa xa likukhaphele enyanisweni, zonke izinto zivele zimoshakale, kohlukwane, intliziyo ithathe ixesha ukuze ixole.